газетті таратамын немножко, қалғанын өзің келіп алып кеткін. Кейтің бар арсалына саладушка. Эльмирай, Зинебай, Еркегүл, Индирай, Алма менен Фаридай, оператор Күлләнай, Гүлнар менен Анарай. Оператор Күлләнай, Гүлнар менен Анарай, ән салады Индирай. Армысың шашы кеппен молодой қыз, бүгінде жастар неге болады ойсыз? Көбісі газет журнал оқымайды, ешқандай ақыл айтсаң тоқымайды. Эльмирай, Зинебай, Еркегүл, Индирай, Алма менен Фаридай, оператор Күлләнай, Гүлнар менен Анарай. Саладың